Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin rijal wa sirri sari fi sa'ir asmi wa sifat wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasul fi kitabihil karim. Kemudian daripada itu diriwayatkan dari Atha dan Jabir ibnu Abdullah dengan berkata, maka ketika turunnya ayat Bismillahirrahmanirrahim, awan-awan lari ke timur dan angin pun menjadi tenang. Sedangkan laut bergolak, hewan-hewan mendengarkan, dan setan-setan pun dilempari dari langit. Allah Azza wa Jalla bersumpah demi keperkasaannya bahwa tidaklah disebut namanya atas penyakit, melainkan dia memberkatinya. Dan barang siapa menyatakan Bismillahirrahmanirrahim, ia pun masuklah ke dalam surga. Keterangan ini disebutkan oleh Sayyidil Asy-Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Kata baginda Rasulullah, tidak seorang hamba mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, melainkan setan meleleh seperti timah meleleh di atas api. Berkatalah Qais ibnu Al-Hajjaj, setanku berkata kepadaku, aku masuk padamu dan bentukku seperti onta, sekarang aku seperti burung pipit yang mengecil. Kemudian aku berkata, mengapa begitu? Kemudian dijawab oleh setan, engkau lelehkan aku dengan menyebut, menyatakan nama Bismillahirrahmanirrahim. Tidaklah seorang hamba mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala menyuruh malaikat yang mulia dan pencatat amal agar menulis dalam lembaran catatan 400 kebaikan. Nah, jadi ini kita buka masa kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Jadi Bismillahirrahmanirrahim, Taurat, Jabur, Injil. Nah, jadi takumpulnya di Al-Quran. Kitab Taurat, Jabur, Injil di Al-Quran. Jadi di Al-Quran tu pulang, inna fil Quran sab'ata butunin. Di dalam Al-Quran terdapat pengertian tujuh yang tersembunyi. Ya, hasilnya Fatihah. Nah, jadi setelah Fatihah dirangkum, dihalus lagi Fatihah menjadi kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Nah, jadi kalimat Bismillahirrahmanirrahim lah di sini, makanya apabila kita membaca, mengata Bismillahirrahmanirrahim, handak babaju, handak basalawar, handak mandi apa-apa, kalau-kalau kada tabaca Bismillahirrahmanirrahim, kalau-kalau mun tabaca bagus lagi. Namun kita andak nang di pada diri. Bismillahirrahmanirrahim kita andak pada diri. Karena Bismillahirrahmanirrahim itu bila ditulis tulisan, bila dibaca bacaan, yang ampunnya bacaan, yang ampunnya tulisan, ya yang kita awak, andak di awak. Jadi kalimat Bismillahirrahmanirrahim supaya tertanam di awak, kalau kada ingat. Nah, jadi sudah batungguan dah di awak. Jadi kalimat Bismillahirrahmanirrahim, huruf ba. Ba, kalau Bismillahirrahmanirrahim itu badahulu. Huruf ba itu isyaratnya, rakamnya, andaknya rakamnya gambar. Huruf ba itu rakamnya, nih, ba. Kepala. Huruf ba kepala. Nah. Sedangkan rakamnya huruf sin, ini bahu. Nah, bis dah lah, ba sin. Nah, jadi sekarang huruf mim. Huruf mim itu pinggang, pinggul ke batis. Nah, ini pinggang lah bulat, batis. Bismi Allah, sambung bismi Allah, bismillah. Nah, Lalu kemudian Ar-Rahman, kan Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, Ar-Rahman tu apa bahasa Banjarnya? Pengasih kasih. Apa yang dikasih oleh Allah Ta'ala? Urang perampok dikasih, urang penjina dikasih, urang kafir dikasih. Apa yang dikasih ini? Nah, itu andaknya, rakamnya. Jadi Ar-Rahman andaknya ya yang ini nah. Sedangkan Ar-Rahim, Ar-Rahim adalah gerak, diam, berdiri, berduduk, berbaring. Nah, jadi kalimat Bismillahirrahmanirrahim nyata di awak batungguan. Seumpamanya pian kada tabaca, tapi sudah ada di sini, paham? Nah, amun membaca itu, kalau pina kada ingat. Amun ingat, bagus. Nah, jadi Bismillahirrahmanirrahim, ya ini barangnya. Dengan nama, ini dengan urangnya. Kalau Bismillahirrahmanirrahim artinya dengan nama Allah. Dengan namanya aja setan takutan. Apalagi lawan urangnya. Nah, sudah tahu urangnya, yaitu tadi huruf ba kepala, huruf sin bahu, huruf mim pinggang. Bismillah. Ar-Rahman, turun naik napas. Ar-Rahim, berdiri, berduduk, berjalan. Bismillahirrahmanirrahim. Nyata lah. Nah, jadi Bismillahirrahmanirrahim nampak sudah kepada diri. Jadi kalau kada tabaca, lalu ini andaknya nah. Kamana haja tabawa kalau. Pian kada usah ngalih, kada usah lawan urangnya, lawan namanya haja. Pian umpamanya handak bagawi, umpat bagawi, anggaplah di perusahaan. Lalu pian membawa nama dengan nama Prabowo, Presiden Republik Indonesia. Pian umpat bagawi, kira-kira kada baijazah gin kira-kira. Dengan namanya melihat ini ujar Prabowo bisa diterima. Hanyar dengan namanya, apalagi lawan urangnya. Nah, masuk ke dalam kubur kalau dengan nama Allah, dengan urangnya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, di sini. Jadi kemana-mana, jauh-jauh ke sana kemari, ya ini. Bismillahirrahmanirrahim hasil daripada Taurat, Jabur, Injil, Al-Quran. Jadi Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim itu kawa lagi dihalusi. Bismillahirrahmanirrahim menjadi huruf ba. Ba dihalusi menjadi alif. Alif dihalusi menjadi titik. Titik itu pahabisan, kada boleh dihalusi lagi. Bila dihalusi kadada. Nah, jadi titik ini ngarannya titik ba. Bikana, makana, biyakunu, mayakunu, kun fayakun. Dengan aku ada, dengan titik nanti. Apa saja ada, jadilah. Kun kata Allah, fayakun kata Muhammad. Jadi, ya nang daripada titik. Sabaratan itu daripada titik. Kita daripada titik, binatang daripada titik, titiklah penitikan. Nah, apa itu? Pada hakikatnya, ya titik Nur Muhammad. Urang handak maulah Al-Quran tu kalau manulis huruf titik kalau dahulu. Nah, hanyar alif. Titik dahulu hanyar ba. Ya, jadi titik ini siapa? Itulah titik rahasia Allah. Titik Nur Muhammad. Nah, jadi Bismillahirrahmanirrahim tadi itu artinya diandak sudah di awak. Makanya diandak di awak ini kan tahu nah. Makanya orang menuntut ilmu makrifat ini mengandung hakikat ilmu, bukan amalan. Kalaunya amalan lah, kalaunya amalan bisa lepas, tapi kalaunya ilmu, amal bisa menyesatkan kalau kada berilmu. Orang yang berilmu harus diamalkan. Makanya ada pertalian orang-orang yang arti menuntut ilmu tasawuf makrifat ni, jangan tu pertalian ya baiat ngarannya, bahari tu baiat, bahimpun, bamusafahah bisa baiat. Baiat ni artinya pertalian antara guru dan murid, pengakuan murid, pengakuan guru. Itu yang baik, makanya mengeluarkan. Makanya bahari aja orang mengeluarkan titik ba ni, jangan bahari, bahari kalau wahini babaiat. Supaya apa? Supaya ada ibaratnya kaliangan dan banang tu piluntangnya. Amun kadada babaiat, kadada piluntangnya, kaliangan larut. Padahal kaliangannya baik, banangnya nang larang, tapi piluntangnya kadada. Ya, banyak pian malam minggu tu kalau kada tahu apa itu babaiat. Baiat itu, ujar ulun, artinya pertalian antara guru dan murid. Tanpa ada baiat, tidak ada putus. Walaupun artinya inya berguru 10-20 tahun, tidak ada pertanggungjawaban. Itu bahari Rasulullah membaiati bubuhan para sahabat. Jadi baiat itu pertalian, pertalian antara guru dan murid. Jadi kalau nya talinya kadada, kamana? Nah, jadi malayang-layang. Jadi inilah artinya orang yang belajar ilmu marifat tu kada sembarangan. Lah, jadi kada sembarangan orang yang belajar ilmu marifat ini. Karena untuk pemakaian kita, untuk kita menuju bulik ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanpa ilmu marifat, amal tidak ada gunanya. Nah, jadi dengan artinya Bismillahirrahmanirrahim, maka dengan urangnya, ampih lawan namanya, lawan urangnya. Nah, jadi juuk-juuk kasana kamari lawan urangnya kalo. Jadi Bismillahirrahmanirrahim, huruf ba kapala, huruf sin bahu, huruf mim pinggang. Bismi Allah. Ar-Rahman turun naik di hidung. Nah, dikasih. Rahim, Rahim ni gerak. Jakanya kadada Rahman, kadada si Rahim. Jakanya kadada Rahim, kada nyata si Rahman. Nah, Rahman aja berarti ada bahinak, bahinak turun naik, tapi kadada nang bergerak, berdiri, berduduk, kadada. Nah, jadi kalimat Bismillahirrahmanirrahim ini adalah kalimat yang paling mulia. Apa aja diawali dengan Bismillahirrahmanirrahim. Tapi kalau kita kada mangata, sudah ada lah. Makanya ada urang lah nang membaca, urang nang jadi imam kada membaca Bismillahirrahmanirrahim lah. Mungkin ambilannya nang asli itu kan sudah Bismillahirrahmanirrahim. Langsung Alhamdulillahirabbil alamin. Padahal sebenarnya jadi inya langsung Alhamdulillahirabbil alamin itu karena awaknya sudah Bismillah. Itu inya urang makrifat. Nah, karena urang nang makrifat ini Muhammadiyah itu asal urang tasawuf nang asli. Amun nang ini walaupun nya kada Bismillahirrahmanirrahim, amun kada tahu percuma ai jua. Nah, jadi itu kanapa nya kada Bismillahirrahmanirrahim? Mungkin nya sudah maambil di sini lawan urangnya sudah. Jadi langsung umpamanya sambahyang juhur, Allahu Akbar. Langsung Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, mana Bismillahirrahmanirrahimnya? Bismillahirrahmanirrahimnya sudah di awak. Nah, makanya lihat ya, nang sampai bangun Muhammadiyah. Tapi nang asli, tapi nang kada asli ya memang kada tahu jua inya. Nah, jadi di sinilah artinya kenapa kada Bismillahirrahmanirrahim, karena sudah nyata di awak. Jadi kita kan kadang-kadang lupa, kada tabaca Bismillahirrahmanirrahim. Minum Bismillah, makan Bismillah, kadang-kadang kada tabaca. Walaupun kada tabaca, ingat, iya jua sama. Nah, umpamanya kada membaca, ingat diriku ini Bismillahirrahmanirrahim. Nah, ya lah, dengan nama, dengan orangnya. Jadi kita ini bukan dengan namanya aja lagi, tapi lawan orangnya. Ulang sekali lagi. Jadi Bismillahirrahmanirrahim nyata, kada dibaca lagi, dinyatakan. Huruf ba kapala, huruf sin bahu, huruf mim pinggang. Bismillah. Ar-Rahman turun naik di hidung. Ar-Rahim, Rahim berdiri, berduduk, berbaring. Sedikit aja nang dihafal huruf ba, sin, mim, Bismillah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, nyaman banar. Sudah nyata di awak nah. Masuk ke dalam WC lawan urangnya. Masuk ke dalam kamar mandi lawan urangnya, bukan lawan namanya aja lagi. Amun lawan namanya bisa tatinggal pian lawan namanya. Umpamanya contoh aja bahari umpamanya bajimat di pinggang. Lalu handak ka WC ditinggal. Kada wani masuk ka dalam jamban. Amun nang ini urangnya dibawa masuk ya, Pak. Nah, lebih hebat lagi. Jadi bukan dengan namanya aja lagi, tapi lawan urangnya. Jadi inilah kada gagampangan kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Nyata aja dengan urangnya. Mau lagi jin masuk, mau lah sitan masuk. Karena ini sudah wujud Allah Ta'ala. La maujuda bihaqqi illallah. Kadada nang sebenar-benarnya maujud, hanya wujud Allah. Makanya 400 kebaikan. Membaca, menyatakan, nyatakan ini Bismillahirrahmanirrahim. Ampunnya nang kebaikan sudah pada diri. Nang ampunnya segala-segalanya pada diri sudah. Nang maharaja pada diri sudah. Kada himung lah lawan urangnya. Lawan ngarannya aja ujar ulun tadi himung nih nah. Aku nah handak begawi, terima personalia nah, ini atas nama Presiden Prabowo, kira-kira diterima. Apalagi Prabowonya nang artinya ka situ lawan kita. Nah, apalagi Allah Ta'alanya, paham? Jadi masuk ke dalam kubur dengan bismillahirrahmanirrahim, dengan orangnya tidak takut dan gentar, dan tidak ada pertanyaan Mungkar dan Nangkir. Karena yang ada siapa? Dengan orangnya. Wallahu a'lam. Al-Fatihah.